Tam ta, huai za camera lam in safari. I program pan din i kisa ding a, dak 11 ging ahi mai a. I Pathian in a ni thak hun thak kipahhuai tak mai a hon musak a. A vualzawlna vuahtuite hong zu a, himahleh i program hi buailou a zang thei ding a i om ziakin a, i kipak a, Pathian kiangah a masa in a kipahthu i gen ahi. Hiai Hanmun program pen inn dongta in a i gelkhawm bangin a, innkuan vai a hih ding chi i hihna ah, mi leng i chial kei a, innkuan, u leh nau, tanau laina teng in a zang ding i chih ahih bangin a, tua bangin a, tua bang hi a zang din i kisa a. Mipi toh, i tu ngainatute toh zat ding pen hall ah, YPA hall ah dak 1 ding i chih ahih bangin a, tua bang a zang tou ding a kisa i hi a. Hiai mun a i hun zat ding dan hichi dan hi ding ahi. Hun panna ken a thumna ka hon nei dia. Huai zoh chiangin a suang honna, mual suang honna leh latna hi Pastor T. Songkhanthang, local pastor, EBCC Hiangtam Lamka in a hon nei dia. Huai zoh chiangin a pakpiakna hun i zang ding a, hiai hi a banban in a ka hon sam ding a. Huai zoh chiang a hun khakna Upa H. Liankhanthang, bial upa in a hon neihsak ding ahi. Tuni a Papi V. Gosiam suang dohna toh kisai a Hanmun a i program ding hiai bang ahi. I Pathian kiangah kikepsakna, panpihna, ngetna, thumna ka hon nei di leh. Ka papi V. Gosiam in a Toupa, a leitung khualzinna a hon zohsan nung, tuni a kum 1 chin ni a, amah theihgigena suang dohna, amah theihgigena program zatnate ka na gel uh Toupa, tuni'n a ni na hon pi tung a kipakin na kiang a kipahthu ka hon gen ahi. Pa Pathian, tuni a hiai bang a program ka hon zatna uah nang ka lak uah hong tel in chi'n, na hehpihna ngen in ngai mahmah in Toupa nang ka hon sam uh ahi. Pa Pathian, nang na hong tel kei leh lungsim noplouhna, thawmhauna chihte'n a Toupa a hon tuam ding a, Toupa, nopsaklouhna, nakpi a khitui luannate'n a hon zou thei ahi. Huaiziakin Toupa nang ka lak uah hong tel inla, nangmah ka Pathian uh chiklai peuh ah hon phawk gige, hon it gige na hihna ngaihtuah kawm a Toupa, tuni a ka papi phawk a, amah sun kawm a ka om lai un, nang ah kipahna, lungnopna na hon piak ding ka hon ngen ahi. Pa Pathian, hiai a hanmun a program tun a pan dingin a kong kisa ua, nang ka lak uah hong tel inla. Pastor in a hun zat di bangbang manpha tak a hon zang a, huai ban ah Toupa, innkuan mite'n leng ka papi phawkna hun zat ding pakpiakna program ka neih touhna ding uh hi in a, a tawp dong Toupa, na hon ompihna, na makaihna hon ngen in hon it tantan ka Toupa Jesu Khrist min kong thum hi. Amen. Le, program i simkhiak tak bangin a, a dangpi om kei a, phatna la sakkhawmna chih bang leng hiai mun a zang lou ding i hi a, tuin a i hunpi a poimoh penpen mualsong honna leh latna, Pastor T. Songkhanthang, Local Pastor, EBCC Hiangtam Lamka in a hon zang ding a, huai zoh chiang a pakpiakna in zom mai ding i hi. Tun a Pastor pa khut ah hun i pe ta hi. I Bible tang khat i chiamteh ding kon taklang dia, Johan bung 12na sungah Jesu'n amah tungtang thu a gen a, buhtang, buhchi lei ah a kiak a, a sih kei leh amah kiang a om a, a sih leh bel gah tampi suang ahi, a chi ahi. Mihingte hi i sih theih pen gah i suanna di ahi a. Leitung khosakna dan ah thutuam hitaleh, khalam ah Pathian vualzawlna bukim, huan a thupina, pahtawina thupi zaw, leitung a sa a Pathian hehpihna tang, vualzawlna tang i chih sang a thupi zaw tunglam ah i tan theihna dingin a, haichi tang lei a kiak bang a i kiak a, i sih phot ngai ahi, chih hi Jesu'n a gen ahi a. Amah leng a si a, ni thum ni kaihthawhna om a, kaihthawh a om nungin a, a sihna gah suahte tuh tuni'n eite i hi a, a goute i hi ua, a gou luahpih dingte leh i hong suak uh ahi. Huai chu Jesu sihna gah suah ahi a. Amah dingin a vualzawlna ahi a, eite adin hinna ahi a, tua bangbangin i it paisate a sih ua, hanmual a i kivuite pen kha adingin a suahtakna ahihmanin a, tuni'n a suahtakna ni thupi, Pa Gousiam a dia tunna, tuni a kum khat chinna ahi. Tunglam ah Pathian ang sungah mun muang in a tawldam ta hi chih i ngaihtuahna omsak in a, a gim zaw mahmahte khong in kah kah khol kei leng i tawldam zaw dia hi. Aman a hon kah leh kilawm zaw ding ahi, chihna ka ngaihtuahna om ahi. Huai chu Pathian thu toh leng kituak zaw din ka gingta, chih ka hon hasotna leh hi, ka hon khouhna leh hi thou in a ka hon gen a, i kilungdamsak dia hi, tawldam ta hi. A tawldam nailou zaw mahmahte kha a buai a i pan louh dia hi, chihna i kikhamuan ahi. Pa Gousiam Valte, 2021, August ni 8 a, Toupa'n thupina gam a tawldam ding a, ana pi tak, ana tontoupih tak, tuni'n a leitung a dam laite, inkuanpihte, a unau a sanggam, a tu a ta, zi leh tate in a, amah theih gigena ding a hiai mualsuang kibawl. Amah leitung a dam lai, huan a a nuntak ziate, huan a a hinkhua hoihna omte i phawk kik zelna ding a, leh amah itna taklatna hi ding a kibawl. Hiai suangphuh. Amah Pa Gousiam Valte theih gigena hi ding in Pa toh, Tapa toh Kha Siangthou toh min in ka hong ahi. Hansuang a kigelh bangbang kon sim dia, i sim siam kei leh leh kipanpih ding. I huai zoh chiang a thumna lam nai nei ding. It leh ngaih Huaisiam Zuapa, Gousiam Valte, 1927, August ni 8, 2021 a, hiai khovel khualzinna zou ta. Pu Vungdai Valte leh Pi Khoinem Hauzel tanu te goutan pasal thum leh numei li laka upa pen ahi a. 1927 Mimbung Mizoram ah a piang a, August ni 8, 2021 in a muan Toupa kiangah a touldam ta hi. U leh nau, tu leh tate huaisiam mi ahi. Mi phatuam ngai, khotang hoihna ding gel mi ahihmanin, Iangpaite Association phutkhetute lakah ana pang hi. A Bible chang deih Sam 133 chang 1na ngaiin unaute kituak diamdiam a omkhawm ana khoih in a nuam mahmah hi. Nat leh sat om nawnlouhna mun thian mang-ang lai ah dawn bang kituak nawn ni aw. A tate khatna Let Khatpau Valte, a zi Khawlmawi. Nihna Vungzaching, thumna ah Lalremthang, lina Nemzathuam. A tute khatna Thangzikpui, nihna Vanlalhriatpui, thumna Chingbiaksang, lina Siamzanhnun Valte, ngana ah Mangliansang Valte, suangdoh ni August ni 8, 2022, tua bang ahi. Le, thumna, vualzawl nai kei di. Aw le, Siangthou Toupa Pathian, tuni a ka pa it uh Pa Gousiam Valte theihgigena mualsuang honna program saulou chik ka bawl uh zang thei dingin hamphatna, na hehpihna koute lam ah hon luangsak in na hon pia a. Khosiate ziak a hihbuai a ka omlouh ziak un ka kipak ua. Huan a khotang a siatna, lusunnate ziak a hihbuai a ka omlouh ziak un leng ka kipak ua. Huan a innsung ah pumpelh theihlouh buaina banghiam khat hong kikhung thei om, om gige thei ahih lai tua bang omlou a. Tuni a hiai program gel bang bang zang thei a na hon koih ziak in na min thupi kon phat ua. Koute tunga hoih it siam Toupa Pathian, na min thupi hon phat in na kiang kipahthu ka hon tun uhi. Toupa Pathian, hiai mualsuang Pa Gousiam Valte theihgigena ka chih lai un a, a hinkhua hoihna omte, a phatuam ngaihnate, a mi hoihnate, ahihkeileh a hinkhua ua koute'n a ka etzui ding uh leh ka etton ding uh, ka sin lai ding uh banghiam hiam omte ka phawk kik ua, tuate mah hi Toupa koute hinkhua zatkhiak a om a, hon chiltu, hon sinsaktu, ka diklouhna, ka hoihlouhna om leh leng, hiai mualsuang tungtawn a amah mah in a koute laka hon tai hilh a, hon vau hilh a, thu hoih la hoih hon dik, hon sinsaktu a hong hih theihna ding bang, amah a sik leh tang a Toupa gen thei sa thei in a om kei mahleh leng, hiai mualsuang ana pou ta pen a sunga thu kigelhte tungtawn a Toupa, koute'n sin lai hoih ka sin ua, ka hinkhua a tan theihna dingin, hiai mualsuang hi Toupa, innkuante, tu leh tate, u leh naute dingin na vualzawlna ka tanna uh hi henla, lamdik lamtang hon sinsaktu hi henla, nangmah thupina gen kha leh nangmah hon pahtawi mualsuang hileh chih ka deih uh, tua bang hi dingin na hehpihna khut ah ka hon kemsak un ka hon lan uhi. Huan a hiai mualsuang hi Toupa, amah mihing a muh theih ding a om nawnlou himahleh leng, Sik leh tang bangtuk a Toupa hiai mun a ding ding a ka ngaihtuahna ua, ka suangtuahna uh ahi a. Hiai ka muh chiang ua Toupa, khitui naptui toh, dah leh kap leh Toupa, puak gik tak toh ka om uleh, hiai mualsuang koute hon vawtu hiam a, hon dahsaktu a suah leh, huai hi koute dia hamsia suak thei a, puak gik hon guantu suak thei zaw ahihmanin, tua bang hi zaw lou dingin, nangman hiai mualsuang tungtawnin, a mu a za a neite, inkuante, a tu a tate, kuapeuhmah hong khamuan zaw dingin na kiang kong thum uh ahi. Hiai khomual a Toupa hichia ding ding ahi a, zu a ham thuak a, huan a Toupa khut khial khat, gamtang khial khat in leng su poi kha thei a, su liam kha, su hem kha thei ahihmanin, tua bangte a kouten kem zou lou ding ka hihman un, nangman Toupa na hon kepbitsak hon ngenin na kiang ka hong thum bawk uh ahi. Gamtang khial khat ahihkeileh ngongtat mi khat, mi gilou khat, hoih deihlou mi khat i leng Toupa, iplahna lungtang toh a va suksiat louhna dingin nangman Toupa hon daikaisak in chi'n kong thum bawk uh ahi. Nangmah min thupina ding, huan a nangmah pahtawi a na om dia ding, innsung mite ding a khamuanna ching hi ding a na hon vualzawlsak ding leh, nangmah khut a thilhihthei muanhuai na hon kepbitsakna hon ngenin, koute hon it a ka sik a si Jesu Khrist minin na kiang kong thum uh ahi. Amen. Pastor in a i program a poimoh pen suang honna leh latna hon neihsak ta a, kipak mahmah a, a tungah kipahthu i gen ahi. Tun a ban ah pakpiakna hun zang din i kisa ding a, a masa in a pastor in a hon pan ding a, i pastor a di pak i china. Pastor in a hon pan ta a. Tun a ban hon zom din a nupi hong pai hen la, huai zoh nupi Pu Kawlbawi te innkuan in a hon zui di ua, huai zoh U Chingnou te, huai zoh U Rem te, huai zoh U Thuam te, hichi'n amau teng i hon gen phot di. U Kawli te'n hon zom di ua, a tate, tute teng toh. Tate, tute teng. Chih chiangin a, Thangzikpui te, Hriatpui te, Chingbiaksang te, a om tengin a, hon zom ngal un la. A ban ah, U Chingnou te, Loni te, Nembiaklian te, Niang Mary te, Ruatte te. A ban ah U Remte. U Chingnou te innkuan a zoh chiang un U Remte innkuan in hon zom ngal le uh. U Remte zoh in U Thuamte innkuan. Huai zoh chiang in U Mangte innkuan hong kisa unla. U Mangte, U Ding, U Mangte, U Khawlte, U Dingte, Mungate, Siamzamuante, Lianzamawite. Tuna U Mangte innkuan amau khaih zaw tam teng toh. U Mangte innkuan in a hon zoh chiang in, kou innkuan kai ding ua, kou innkuan ah Kauchingte, Liankhansuante, Bungliankimte, Thanglianmawite, Khumbiangmangte, china kou nau teng in leng kon zom ngal ding uh ahi. Ka innkuanpihte na kisa le uh. Tuna kou innkuan, ka innkuanpihte. A ban ah U Nemte, U Damte, U Muanite. U Nemte, U Damte, U Muanite. Huai zoh Zualite hong hoh theih zenzen uleh ahi dia. Zuali leh damlou sim ahi chih i za a. Huai chiangin a, Nikhumte innkuan. A ban a dingin a, Ninunte innkuan. Na kisau hen la. A om thei Muanite bang, ahihkeileh a dangdang a om theite'n a, hon zui ngal le uh. Ninunte innkuan. Hiai zoh chiangin a, i pute, Pi Lalthakimte, Pu Thangzamuante leh i pute himhim a om kha, a lemtang bangbang in a, tun a pa pute. Pa pute, Pi Lalthakimte, Pu Thangzamuan, Pu Vungzaliante. Amau zoh chiangin a, Pu Zadinte. Pu Zadinte, a hon zui thei om leh, Nu Khoizachingte, Nu Thangngaite, Nu Onngaite, a zui thei, hon zui le uh. A ban a di, huai Nu Khoizaching hong pai. A ban a dingin a, U Dotluangte innkuan. Huai zoh chiangin a, U Thangliante innkuan. Tuna midang pak pe nuam i om leh, kuapeuh a dingin hun i hong ahi. Pakpiakna hun zou i hi ding a, tuna hiai hanmun a mualsawng honna program i zohna dingin a Upa H. Liankhanthang, Bial Upa, hun zang dingin i sam ahi. Pa Pathian, na hehpihna leh na zahngaihna kiningching tak mai na hon musak lai a, Toupa, hiai leitung khitui luanna, sihna, natna te'n vaihawmna khosa in a kikhen in ka om zel ua. Tuni'n a Toupa, Pu Gosiam, a leitung hinkhua ana zat zoh nungin amah theihgigena ding a suangphuh bawl a na om, hun bangtan hiam a kisakkholhna paitou zel, hun seh tuni a Toupa zang thei a, na sikha pastor tungtawn a latkhiak leh honkhiak a om theih tak manin Toupa na min phatin kipahthu ka hon gen ahi. Tuni a thil kisemkhiate tengteng tungtawnin Toupa, na muanhuaina leh na itna, na chitnate phawk thak a om a, nangmah pahtawi a na om a, nangmah lam ka hon ngatna uh hon hisak in chi'n na vualzawlna hon behlapsak ding ka hong thum hi. Thupina leh pahtawina nang ka hon pia uh ahi. Tuin mikhial mangthang si ding i hih hilhial lai a, a tapa tang neihsun hoilou a, tangtawn hinna i neih theihna ding a, sihna akipan a hinna hon bawlsak i biakpa Pathian leh sa leh sisan a hon tan i Toupa Jesu Khrist kiangah a tatsa a mi siangthou noute lametna hing nei a khosa laite tungtawnin thupina leh pahtawina, minletnate khuksak in om henla, khitui luanna, dahna khovel a khosa a, hing a dam a om lai hun sung a leng, hiai lei pumpi ni khat ni chiang a van pumpi a khek a om a, Pa Pathian kiang a thupi tak a amah pahtawi ding a laktou a om ding, ginna leh lametna nei a khosa Pu Gosiam in a nutsiat a inkuante hiai lametna hing nei a khosa a hing a om thei dingin Pa Pathian hon itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou ompihna in noute hon ompih den ta hen. Amen. Program hi zou i hi a. Limlak ut ten lim i la ding a, den chiang a YPA